How many people dey marry for love these days? Or una think say DJ Cuppy go come sit down, come marry somebody wey e be say no, DJ Cuppy don go dey engaged to that boxer. Ah, Nigerian wey e be say na millionaire. Even e get one, that their brother. This video wey Toun do, wey dem take bash Toun for. They don't say, everybody, they've said what they want to say, and I don't Wey dem bash Toun for. Wey DJ Cuppy, that DJ Cuppy brother, wey dem say e no well. They're all hypocrites. Toun say she no mind. She wan marry the boy like that. Why? Because of money. Plenty other girls. I don see plenty other girls wey be say talk say dem go like marry the boy. Dem no say why everybody want is all about Baba, why you think say if we meet girl, say, "Omo, talk, if I lie, correct me." Just, I meet one girl. I say, "Who be this girl?" I say, "Ah, na Indimi o, na Indimi daughter." The first thing wey Jazzy fit tell me say, "Hurry up, give am belle." Give am why? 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 Hurry up, because the truth be say everybody be say once you don marry, ah, don dey made for life. Yeah. That's what it is. These days, that's what it is. So forget all this thing wey people dey talk love, love, love about work. It's not about love. People just marry for security these days. People just marry, just make dem status dey okay.